leba reetsa o bo tshele. Bukana ya ditshwantsho ya bobedi. Banna ba bagolo ba Modimo. Ta o ithute ka banna bangwe ba ba neng ba itse Modimo o mogolo o boammaaruri. Banna ba ba tshidile dingwaga tse dintsi tse di fetileng. Lebelela ditshwantsho mo bukaneng ya gago o ntse o reeditse fa go buiwa. Phuthulola buka fa o utlwa modumo o. Setshwantsho sa ntlha. Jakobe wa Motsietsi. Banna ba babedi ba ba mo setshwantshong ke mawelana. Maina a bone ke Esau le Jakobe. Rre wa bone ke Isake ngwana wa ga Abrahame. Abrahame le ba lelapa la gagwe ba ne ba obamela Modimo ka boammaaruri a le esi. Mmaagwe mawelana a e ne e le Rabeka. Esau e ne e le wa ntlha mme ene ya nna motsumi yo mogolo. Letsatsi lengwe Modimo a raya Rebeka a re, letsatsi lengwe Jakobe o tla nna mogolo mo go Esau. Lebelela letsatsi lengwe Esau o ne a tla gae. Jakobe o ne a apeile nama. Esau o ne a tshwere ke tlala fela thata. O ne a kopa Jakobe go mofa dijo. Jakobe o ne a araba ka gore, la ntlha pele ga ke go fa dijo, nthekisetse botsala pele ba gago. Botsala pele e ne e le boswa ba lelapa bo bo neng bo tsewa ke ngwana wa ntlha wa mosimane. Jakobe o ne a bata botsala pele. Esau o ne a tshwere ke tlala mo o neng a sena sepe le botsala pele ba gagwe. O ne a sa totele Modimo tota ka gonne o ne a akanya fela ka dikeletso tsa gagwe. O ne a rekisetsa monna we botsala pele ba gagwe ka dijo tsa nakwana. Leina la ga Jakobe le raya gore Motsietsi. O ne a itse gore o tsieditse mogolowe. Modimo o ne a ntse a solofeditse gore Jakobe o tla nna mogolo mo go Esau. Fela Modimo ga a bate gore ope a nne mogolo ka go tsietsa. Setshwantsho sa bobedi. Toro ya ga Jakobe. Jakobe o ne a tsietsa rraagwe e bong Isake. O ne a mo tsietsa gore Isake a bo a mo segofatse. Esau o ne a galefa mo a neng a batla go bolaya Jakobe. Rebeka o ne a bolelela Jakobe gore a siele kwa ga malomagwe kwa lefatsheng le sele. Mo setshwantshong re bona Jakobe a le mo loetong la gagwe. Bosigo o ne a robala mme a lora a bona leri e telele e fitlhang kwa legodimong go tswa mo lefatsheng. Baengele ba ne ba fologa gape ba palama ka yone. Modimo o ne a bua le Jakobe a re, ke Modimo wa ga Abrahame le Isake. Ke tla go neela wena le ba losika lwa gago lefatshe le o robetseng mo go lone. Batho botlhe mo lefatsheng ba tla segofala ka ntlha ya gago le losika la gago. Ke na le wena mme ke tla go tlhokomela gongwe le gongwe kwa o yang gone. Jakobe o ne a tsoga, mme a itse gore o bone Modimo yo o tshelang. Modimo o kgona go tswa legodimong go tla go bua le batho mo lefatsheng. O ne a itse gore Jakobe ke motsietsi, mme Modimo o kgona go sokolola batho go tswa mo ditseleng tse di bosula. Setshwantsho sa boraro. Jakobe le Labane. Fa re bona Jakobe morago ga dingwaga tse dintsi, o na le malomagwe yo o bidiwang Labane. Labane o lebega a shakgetse. Labane o ne a na le bana ba basetsana ba babedi.
mme Jakobe o na a rata yo monnye yo o bidiwang Ragele. Jakobe o na a bereka dingwaga di supa gore a te a nyale Ragele. Labane o ne a tsietsa Jakobe ka go mo neela ngwana wa gagwe yo motona go na le Ragele. Jakobe o na a nyala Ragele gape mme a tshwanelwa ke go bereka dingwaga tse dingwe di supa gape. Mme fela Modimo o ne a na le Jakobe. Jakobe o na a ikaelela go tsietsa Labane. O na a dira gore dinku tsa ga Labane di tsale bana ba ba nang le mebala. Mme Jakobe a nna le dinku tse dintsi ka bonako go gaisa Labane. Mme a huma. Labane o na a kgopisega. Ka jalo Jakobe a sia. Modimo o na a letella Labane go tsietsa Jakobe. Ka jalo Jakobe a ithuta gore ga go a siama go tsietsa. Setshwantsho sa 4. Jakobe o kopana le Modimo. Jakobe o na wa batla go boela kwa lefatsheng la ga rraagwe e bong Isake. Mme o na a tshaba mogolowe e bong Esau. Jakobe o na a romelela Esau dimpho tse dintsi go leka go mo nolofatsa. Mme a utlwa gore Esau o tsile go mo kopantsha mo tseleng. Mme ka jalo a tshoga fela thata. Jakobe o na a lebala ditsholofetso tsa Modimo ka jalo a loga maano a gore a te a itshireletse. O na a romela basadi ba gagwe, bana, bathanka le diruiwa tsa gagwe go kgathantsha Esau. Mme ene a bo a sala kwa morago. Lebelela setshwantsho go bona se se ileng sa diragala. Monna o na a tla mme a lwa le Jakobe bosigo botlhe. Fela fa letsatsi le simolola go tswa, monna yo o na a itaya noka ya ga Jakobe mme a sonyoga mo a neng a sa kgone go lwa. Monna yo o na a raya Jakobe a re, leina la gago ga lena go thola le bidiwa Jakobe, mme o tla bidiwa Iseraele. O lolele Modimo le batho mme o fentse. Leina le raya gore kgosana ya Modimo. Jakobe o na a itse gore monna yo ke Modimo ka sebele. Modimo o na nolofatsa Jakobe mme a se ka thola a lwa a ba tsietsa batho jaaka pele. Jakobe o na a tshepa Modimo go mo sireletsa, mme le Esau a takwa go ene ka kagiso. Ka jalo Jakobe o na a kgona go nna mo lefatsheng le Modimo a neng a le mo solofeditse. Mo losikeng la ga Jakobe go ne ga nna monna yo Modimo a neng a mo romela go neela tshogofatso batho botlhe mo lefatsheng. Leina la gagwe ke Morena Jesu Keresete. Setshwantsho sa 5. Toro ya ga Josefa. Jakobe yo e leng Iseraele o na a nna le bana ba basimane ba le 12. Ngwana yo o neng a ratega thata mo go ene e ne e le Josefa, ngwana yo motona wa ga Ragele mosadi wa gagwe. O na a mo neela kobo e ntle go supa ka fa a mo ratang ka gone. Mme ba bangwe ba simolola go fufegela Josefa. Bosigo bongwe Josefa a lora toro, mme jaaka o bona mo setshwantshong a e bolelela bo morwa rraagwe a re, re ne re le mo tshimong re kgaola mme thipa ya me ya emelela ya thamalala. Dithipa tsa lona di ne tsa dikaganyetsa mme tsa simolola go e obamela. Bo morwa rraagwe ba ne ba kgopisega mme ba re, a o gopola gore o tla nna kgosi mo go rona gore busa? Josefe a nna le toro ya bobedi gape. Modimo o ne a bontsha Josefe gore letsatsi lengwe ba ga bone ba tla mo tlotla. Josefe o na thoelwa ditoro tsa gagwe ke bo morwa rraagwe. Le fa go ntse jalo Modimo o ne a na le Josefe ka gonne Modimo o ne o batla gore Josefe a tle a mo direle.
Setshwantsho sa borataro, Josefe wa rekisiwa. Bomogolo a Josefe ba ne ba disa dinku tsa ga rra bone, mme Jakobe a raya Josefa a re, a ye go thola gore a ba tshela sentle le gore a dinku di siame. Josefe o ne a tsamaya, mme a fitlhela bomorwa rraagwe ba tsogile. Mme erile ba mmona ba ne ba akanya go mmolaya. Ba ne ba mo tshwara mme ba mo lathela mo sedibeng. Pele ga ba mmolaya, batho bangwe ba ne ba feta foo, mme le bagwebi ba lefatshe la Egepeto. Mongwe wa bomogolo yo o bidiwang Jute o ne a re, go tla re thusa eng go bolaya morwa rra rona, a re mo rekiseng. Lebelela setshwantsho se. Ba ne ba ntsha Josefa mo sedibeng, mme ba mo rekisa ka dikgapetlana tsa selefera di le 20. Ba ne ba tshasa madi mo kobong ya ga Jakobe, mme ba isa kwa go rra bone Jakoba. Fa a bona kobo eo e tetse madi, a akanya gore Josefa o sule. Ka jalo a lela ka bohutsana bo bogolo. Lefufa ga le a siama, le dira gore batho ba dire bosula. Modimo o na dirisa bosula bo gore bo direle Josefa molemo. Setshwantsho sa bosupa, Josefa ke lekgoba kwa Egepeto. Banna ba ba Ishmaela ba ne ba tsamaya le Josefa kwa Egepeto. Mme ba feta ba mo rekisetsa monna mongwe a bidiwa Potifaro. Modimo o ne a na le Josefa, mme sengwe le sengwe se a neng a se dira se ne se atega. Potifaro o ne a baya Josefa molaodi wa ntlo ya gagwe. Josefa e ne e le lekawana le le lebegang fela thata. Ka jalo mosadi wa ga Potifaro a mo ipatela, mme Josefa a gana go diragatsa dikeletso tsa gagwe. Letsatsi lengwe ba le mmogo mo ntlong, o ne a leka go mo pateletsa go thakanela dikobo le ene. Josefa o ne a sia, mme mosadi wa ga Potifaro a sala ka kobo ya ga Josefa. O ne a supegetsa monna wa gagwe kobo ya ga Josefa, mme a re, o ne a leka go nthubetsa. Josefa o ne a lathelwa mo kgolegelong. Josefa o ne a gana go raelelwa mo sebeng ke mosadi wa ga Potifaro, mme a o thaelwa molato a neng a sa o dira. Modimo o ka letelela ba bangwe gore direla bosula le rona, mme gakologelwa gore Modimo ga o ka ke a latha bao ba ba mo ikobelang. O tla athola a ba iothaya ba ba dirang bosula. Setshwantsho sa bofera bobedi, Josefa mo kgolegelong. Fa re bona Josefa mo kgolegelong, Modimo o ne a ntse a na le Josefa. Josefa o ne a neelwa go laola magolego a mangwe, mme bathanka ba bagolo ba kgosi ba bo ba le mo kgolegelong le bona. Bosigo bongwe bathanka bo babedi ba lora ditoro, mme ba ne ba tshwenyega hela thata ka gonne ba ne ba sa itse se ditoro di neng di se raya. Josefa o ne a ba raya a re, ke Modimo fela o naya nonofo ya go ranola ditoro. Mpoleleleng ditoro tsa lona. O ka bona mo setshwantshong toro ya mothanka yo mogolo. O ne a raya Josefa a re, mo torong ya me go na le sethare sa mofini fa pele ga me, se na le dikala di le 3. Ke ne ke tshwere mogopo wa kgosi. Ke ne ka gamolela maungo a mofini mo mogopong wa kgosi, mme ka o neela kgosi. Josefa o ne a reetsa, mme a raya mothanka yo a re, mo malatsing a le 3 kgosi tla go golola, mme o tla busetswa mo maemong a gago. Mothanka yo mongwe o ne a bolela toro ya gagwe, e neng e raya gore e tla re morago ga malatsi a le 3 o tla ba aswa.
Fela jaaka Josefa mothanka yo mongwe o ne a boela kwa tirong ya gagwe, mme yo mongwe o ne a bolawa. Josefa o ne a lopa mothanka yo gore a mo thuse gore le ene a gololwe. Mothanka o ne a lebala ka ga Josefe. O ne a nna mo kgolegelong dingwaga tse dingwe tse 2, mme Modimo ene ga a ise a ke a lebale Josefe. Setshwantsho sa boferabongwe, toro ya kgosi. Monna yo mo setshwantshong se ke kgosi ya Egepeto. O robetse ebile wa lora. Mo torong e o ne a bona dikgomo di supa tse di nonneng, di tswa mo nokeng mme tsa simolola go ja bojang. O ne a bona dikgomo tse dingwe di supa tse di bopamang, mme di ne tsa ja tse dingwe tse di nonneng. Kgosi o ne a lora gape a bona diako tsa mabele di supa tse di sa nonofang di ja tse di supa tse di nonofileng. Kgosi o ne a phutha batho botlhe ba ba bothale ba gagwe gore ba te go mo tlhalosetsa se ditoro tse di se rayang, mme ga se ka ga nna le ope wa bone yo o kgonang. Mothanka wa kgosi o ne a gakologela Josefe mo kgolegelong. O ne a bolelela kgosi ka fa Josefe a neng a tlhalosa ditoro tsa bone ka teng. Kgosi o ne a laola gore Josefa a bidiwe, mme o ne a mmolelela ditoro tsa gagwe. Josefe o ne a mo raya a re, Modimo o go boleletse se a tsileng go se dira. Go tla nna le dinyaga tse 7 tsa kgoro mo Egepeto, morago go tla nna le dinyaga tse 7 tsa leuba. Josefe o ne a fa kgosi kgakololo ya gore o tshwanetse a dira eng. Kgosi o ne a lemoga fa mowa wa Modimo o le mo go Josefa, mme ka jalo a dira Josefa molaodi mo Egepeto yotlhe fela. Modimo o ne o bogisa Josefe go mo rutuntshetsa tiro e a neng a tsile go mo neela yone. Setshwantsho sa bolesome. Josefa o busa mo Egepeto. Josefe o ne a nna mogolo mme a busa ka bothale mo Egepeto. Mo dingwageng tse 7 tsa kgoro, o ne a baya sentle thobo e neng a sala. Rile dingwaga tsa leuba di simologa, batho ba reka dijo mo go ene. Bana ba ga Jakobe ba ba 10 ba tla go reka dijo kwa Egepeto, ka gonne go ne go le leuba ko Kanana. Ba ne ba tla go khuba mafa pele ga Josefa, mme ba ne ba sa itse gore ke morwarra a bone. Lebelela mo setshwantshong se. Josefa o itira jaaka e kare ga a itse bo morwarraagwe. Ba ne ba sa itse gore ke morwarra a bone. O ne a ba baya molato wa botholwa, mme o ne a ba tsenya mo kgolegelong. Ba ne ba kopa gore ba gololwe. Josefa o ne a ba raya a re, go thomamisa gore le boammaaruri mongwe wa lona o tla sala mo kgolegelong, mme lona ba bangwe lo tla tsamaya lo ya go bona ba ga lona, lo tele monna lona fa lo tla gape. Josefa o ne a sala ka Simeone a le mo kgolegelong go fitlhelela ba bangwe ba tla gape le Benjamene, ngwana wa ga Ragele yo monnye. Gakologelwa toro ya ga Josefa. Modimo o ne a e diragatsa fa bomorwarraagwe ba khuba mafa pele ga gagwe. Modimo o itse tsotlhe tse di tla re diragalelang mo matshelong a rona. Setshwantsho sa bolesome le motso. Josefa o itshupegetsa bomorwarraagwe. Fa go ne go setse go sena dijo tse di setseng, bomorwarraagwe Josefe ba boela kwa Egepeto. Ba ne ba tsamaya le Benjamene jaaka Josefe a laotse. Josefe o ne a ba itumelela fa a bona ba na le Benjamene. Fela o ne a sa ba bolelela gore ke mang. O ne a ba neela dijo tse dintsi ba boela gae.
o ne a ba neela madi a tsenya mo dikgetsing tsa dijo tsa bone le kopi ya selefera ya gagwe. Yosefe o ne a laola gore ba latelwe ba ye go tshwarwa, mme ba ne ba pegwa molato wa bogodu. Ba ne ba boa ba feta ba obama fa pele ga Josefe, mme ba kopa boitshwarelo. Josefe o ne a se ka kgona go thola a iphithela bo morwa rraagwe. O ne a lela fa a simolola go itumelela Benjamina, mme a re, ke morwa rra lona Josefa yo le neng la mo rekisa. Modimo o ntirile molaodi mo Egepeto. Boelang kwa gae kwa gore mme lo morelo re a te kwa go nna ka bonako go santse go setse dingwaga tse 5 tsa leuba, mme ga ke bate lona le bana ba lona le bolawa ke tlala. Setshwantsho sa bo 12. Jakobe le Josefa ba kopana kwa Egepeto. Bo morwa rraagwe Josefe ba ne ba ya gae mme ba bolelela rra bone sengwe le sengwe ba re, Josefe wa tshela, wa busa kwa Egepeto. Jakobe o ne a sa dumele se. Ba ne ba tsaya sengwe le sengwe sa bone ba ya kwa Egepeto. Jakobe o ne a itumelela go bona Josefe morwawe gape. Mo setshwantshong se re bona Jakobe le Josefe kwa Egepeto. Jakobe o segofatsa bana ba ga Josefa e le Manase le Efraimi. Jakobe o hapantse mabogo a gagwe, mme le legolo le amile Efraimi. Jakobe o ne a solofetsa Efraimi boswa ba botsalwa pele. Bana ba ga Josefe le Efraimi ba ne ba nna morafe o mogolo mo setšhabeng sa Iseraele. Jakobe o ne a swela mo Egepeto, mme bo morwa rraagwe Josefe ba ne ba boifa, mme ba re, Josefe gongwe o batla go ipusolosetsa ka fa e leng gore re ne ra mo dira ka teng. Ba ne ba ya kwa go Josefe mme ba re, re itshwarele. Josefe o ne a ba fetola ka gore, lo ile lwa ntirela bosula mme Modimo o ne a bo fetola a bo dira molemo, gore a tle a boloke mewa ya batho ba bantsi. Josefe e ne le motho yo mogolo ka gonne mowa wa Modimo o ne o na le ene. Ditsala, le lona lo ka itse Modimo yo mogolo wa ga Josefe. O ka mo tshepa mme wa mo tlotla. Modimo o na le lenaneo la botshelo ba gago. Ke ene o ka dirisang bosula bo bo diragalang go tisa tshiamo mo go wena le ba bangwe.
Setshwantsho sa bolesome le boraro. Moshe a santse le ngwana. Moshe o tsaletswe kwa Egipto morago ga dingwaga di le 300. Josefe a sena go busa teng. Batsadi ba gagwe ba ne ba tswa mo losikeng la bana ba Israela. Batho ba Israela ba ne ba nna kwa Egipto morago ga leso la ga Josefa. Ba ne ba ntsifala mme ba nna setšhaba se segolo, mme ba bitswa Baheberwa. Kgosi ya Egipto o na simolola go bogisa Baheberwa. O na ba pateletsa go bereka jaaka makgoba, mme a laola gore bana ba basimane ba bone ba bolawe. Moshe o na tsholwa mme mmaagwe a mo fitha. O na mo tsenya mo serotong sa lethaka, mme a se fitha mo lethakeng fa nokeng. Miriam mogoloe Moshe o na a mo tlhokomela go bona gore ga a tshwenngwe ke sepe. Lebelela o bone se se ileng sa diragala. Morwadi a kgosi o na ata fa nokeng go thapa, mme o na bona seroto mo lethakeng la noka. O na se khurumolola mme a fitlhela ngwana wa Moheberwa mo teng. Moshe o na simolola go lela, mme ngwana wa kgosi a mo utlwela botlhoko. Miriam o na re go morwadi a kgosi, a ke kaya go batla mongwe wa basadi ba Baheberwa go ta go mo tlhokomela? O na re, tsamaya. Miriam o na ata le mmaagwe Moshe go ta go mo tlhokomela. Moshe o na golela mo ntlong ya morwadi a kgosi, mme o na rutwa mekgwa yotlhe ya Baegipto, mme a nna mogolo mo lefatsheng leo. Setshwantsho sa bolesome le bone. Moshe le sethare se se šang. Letsatsi lengwe Moshe o na bona ka fa Baegipto ba neng ba bogisa Baheberwa ka teng. O na bona Moegipto a bolaya Moheberwa. O na batla go thusa ba ga bone, ka jalo a bolaya Moegipto. O na gopola gore ga a bonwa ke ope, mme kgosi a utlwa. Moshe o na sia, o na ya go tshela mo lefatsheng lengwe la sekaka. O na nna go bapa le thaba ya Sinai, mme gone ko Modimo o na mo rutuntshetsa tiro e a neng a tla e dira. Moshe o na a disa dinku tsa monna mongwe a bidiwa Jethro. Baheberwa ba ne ba bogisega kwa Egipto, mme ba lelela kwa Modimong go ba thusa, mme o na ba utlwa. Letsatsi lengwe Moshe o na bona se se gakgamatsang fa a ntse a disitse. Leba, o na bona sethare se tuka, mme se saše. Modimo o na bua le Moshe go tswa mo molelong, mme a re, Moshe, Moshe, ke bone ka fa batho ba me ba bogisegang ka teng kwa Egipto, mme ke go romela kwa kgosing ya Egipto gore o ntshe batho ba me mo lefatsheng la gagwe. Moshe o na boifa go boela kwa Egipto. O na tshaba gore gongwe Baheberwa ga ba kake ba mo amogela go nna moeteledipele wa bone. Modimo a raya Moshe a re, ene yo o bidiwang ke ntse yo ke ntseng wa go Roma. Ya o bolelele Baiseraela gore Modimo wa borrabo o go romile kwa go bone. Setshwantsho sa bolesome le botlhano. Moshe o boela kwa Egipto. Moshe o na reetsa Modimo mme a boela kwa Egipto. Moshe le Aarone ba ne ba ya go bona kgosi ya Egipto, ba mo raya ba re, Morena Modimo o bua jaana a re, lesa batho ba me gore ba tsamaye. Kgosi o na re, ga ke itse Modimo yo, mme ga ke ka letla gore Baiseraela ba tsamaye. Kgosi o na bogisa Baheberwa fela thata, mme Modimo a raya Moshe a re, raya Aarone a tseye thobane ya gagwe a e lathele fa fatshe fa pele ga kgosi, mme e tla fetoga noga. Thobane ya ga Aarone ke noga mo setshwantshong se. Kgosi o na bitsa dingaka baloi tsotlhe mo Egipto, mme ba ne ba fetola dithobane tsa bone go nna dinoga. Noga ya thobane ya ga Aarone ya metsa tse dingwe tse. Modimo wa ga Moshe le Aarone o ne a le mogolo go gaisa ya medimo ya Egipto.
Modimo wa Israela o mogolo go feta medimo yotlhe le gompieno. O ne a fetola metsi a dira madi mme baegipeto ba seka ba nwa gope le dithapi tsa swa. Modimo o na go romeletsa digwagwa mo Egipeto, dintsi le ditsie tota. Diphologolo di ne tsa swa ka ntata ya bolwetse mme baegipeto ba tsenwa ke bolwetse le bone. Lefifi la apesa lefatshe malatsi a mararo. Le fa go ntse jalo kgosi o ne a thatafatsa pelo ya gagwe. O ne a gana go letelela bahebera go tsamaya. Setshwantsho sa bolesome le borataro. Tolagano. Modimo o ile wa dira kgakgamatso e nngwe gape go supa nonofo ya one kgathanong le baegipeto. O ile wa romela moengele go bolaya morwa wa ntlha le wa diruiwa tota mo lelapeng lengwe le lengwe la baegipeto. Ka yone nako eo, o ile a laola Baiseraela go bolaya konyana e itekanetseng ba ba tshasa madi a yone ntlheng tsoopedi tsa setswalo. Ka tsela e ntseng jaana botshelo jwa konyana bo ne jwa tsewa mo boemong jwa motsalwapele mo lapeng. Baiseraela ba ba ratang Modimo gape ba o obamela ba ile ba tshasa madi mo ditswalong tsa matlo a bone. Ka jalo moengele wa Modimo a ralala lefatshe la Egipeto. Fa moengele a neng a bona madi mo setswalong, o ne a tolaganya ka jalo go seke go swe ope mo lapeng leo. Fa madi a neng a seo mo setswalong, go ne go swa ngwana wa nthamo wa mosimane le wa seruiwa sengwe le sengwe, o ne a swa. Kgosi ya Egipeto ga mmogo le batho ba yone ba ne ba utile bothoko jo bogolo ka ntlha ya gore bana ba bone ba ne ba swile ka bontsi. Ba ile ba laolela Baiseraela go tswa mo Egipeto ka bofefo. Ba ne ba tshogile gore go tla swa batho ba bangwe gape. Ba ne ba lemoga gore nonofo ya Modimo e kgolo. Jaanong tšhaba ya Iseraela e ne sa tlhole e le makgoba a Baegipeto. Ba ne ba gololesegile go tswa mo Egipeto le go boela kwa lefatsheng la Kanana. Morago ga dingwaga tse dintsi Modimo o ile wa romela morwa wa wone Jesu mo lefatsheng. O ne a bidiwa konyana ya Modimo. Jesu o ile a swa e le sethabelo. Madi a diphologolo a ile a boloka bahebera ka nako ya ga Moshe, mme madi a ga Jesu a ka re boloka mo lesong gompieno. Setshwantsho sa bolesome le bosupa. Moshe le Modimo ba boloka Iseraela. Modimo o ile wa ntsha tšhaba ya Iseraela go tswa mo Egipeto. Mo motshegareng Modimo o ne o ba etelela pele ka leru. Bosigo o ne o ba etelela pele ka molelo. Ka yone nako e, Baegipeto ba ne ba ikwathaela se ba se dirileng, ba ne ba re, se dirileng, se leteletse Baiseraela gore ba tsamaye. Ba re lathegetse jaaka makgoba a rona. Ka jalo kgosi ya Egipeto le sesole sa yone ba latela Baiseraela. Ba ba tshwere ba atametse lewatle le lehibidu. Baiseraela ba ile ba tshoga. Lewatle le ne le fa pele ga bone, fa sesole sa Egipeto le sone se bata kwa morago. Go ne go sena kgoro ya botso. Moshe o na ba raya re, lo se ka la tshoga. Le tla bona se Morena Modimo o tla se dirang go le boloka. Lebelelang setshwantsho se. Leru le molelo tsa suta tsa tsena fa gare ga bahebera le Baegipeto. Modimo o ile wa laola Moshe go tolola thobane ya gagwe kwa lewateng. Mme Modimo o ne wa bula tsela mo lewateng.
mo ntheng tsotlhe metsi a ne a dira lebota. Baiseraela ba ne ba ralala lewatle ba tsamaya fa godimo ga lefatshe. Baegipto ba ile ba leka go ba latela, mme Modimo wa raya Moshe wa re, tsholeletsa letsogo la gago kwa lewateng, mme metsi a tla khurumetsa Baegipto. Sesole sotlhe sa Egipto se ne sa nwela mo metsing. Baiseraela ba ile ba bona nonofo ya Modimo, mme ba dumela Moshe moeteledipele wa bone. Setshwantsho sa bolesome le bohera bobedi, mana le metsi mo sekakeng. Moshe o na etelela tšhaba ya Iseraele go tswa fa lewateng go tsena mo sekakeng. Batho ba ne ba simolola go ngongorega ka gonne ba ne ba sena dijo tse di ba lekanyeng. Ba ne ba ngongoregela Moshe gape le Modimo yo ba ntshitse mo Egipto. Modimo o no a ba neela dijo. Maitsibo a mangwe le mangwe o na a ba neela dinonyane gore ba thabe ba je, mme moso mongwe le mongwe go ne go wa dikgapetana tsa senkgwe go tswa legodimo gore ba je. Senkgwe se ne se tshwana le mamepe a dinotshi, mme batho ba se bitsa mana. Moso mongwe le mongwe ba ne ba kgobokanya mana gore ba je, mme fa ba ne ba kgobokanya a le mantsi a na a bola a senyega. Morago ga malatsi a le 6 Modimo o na ba bolelela gore ba kgobokanyetse malatsi a 2, mme a ne a sa senyege. Ba ne ba sa bereke ka letsatsi la bosupa, ke lone le ba neng ba obamela Modimo ka lone, mme gape ka lone letsatsi leo go ne go sena mana. Dingwaga di le 40 Modimo o ne a tsholela batho mana. Batho ba ne ba simolola go ngongorega gore metsi ga a mantsi ga a ba lekane, mme ba re, a Modimo o na le rona kgotsa nnyaa? Mme Modimo o ne wa raya Moshe wa re, ntsha thobane ya gago o itee lehika, mme go tla tswa metsi mo go lone a tla nowang ke batho. Modimo o babalela batho ba one, ga re a tshwanela go ngongoregela. Modimo o tla neela bao ba ba dumelang mo go one, ba bo ba o tota. Setshwantsho sa bolesome le bohera bongwe, melao ya Modimo. Kgwedi tse 3 morago ga Baiseraela ba toga kwa Egipto, ba ile ba ya kwa thabeng ya Sinai. Modimo o ile wa bua le Moshe teng wa re, fa lo nkobamela lo tla nna batho ba me, ebile lo tla ntirela. Mme Modimo wa fologela mo thabeng ya Sinai gore batho ba o bone. Go ne ga nna leru le legolo, dikgadima, modumo o mogolo, molelo le molodi wa torompeta. Batho ba ne ba tshoga thata mme ba tshaba go atamela thaba. Moshe o ile a thatogela kwa godimo ga thaba, mme Modimo wa bua nae wa re, ke morena Modimo wa gago. Ga o ketla o nna le Modimo ope gape. O seka wa obamela Modimo wa disetwa go rapela. O seka wa dirisa leina la me mo dilong tse di bosula. Gakologelwa letsatsi la bosupa go le itshepisa go nkobamela, tota rrago le mmago. O seka wa bolaya motho, o seka wa dira boaka, o seka wa utswa, o seka wa bua maaka ka mongaka wena, o seka wa eletsa sepe sa mongaka wena. E ke melao ya Modimo. Modimo o ile a ekwalela mo matapaneng a lentswe, mme Moshe a hologela ka one kwa tlase ga thaba kwa bathong. Batho botlhe ba ba kgonang go tshegetsa melao e ba itumedisa Modimo, mme le fa go ntse jalo batho ba ile ba tlola melao ya Modimo, mme ba tshwanelwa ke go thaiwa ka loso ke Modimo.
Setshwantsho sa 20. Noga e mo sekakeng. Modimo o ile a solofetsa Baiseraela go ba naya lehatshe le leng la bone. E ne e le lehatshe la Kanana, kwa go ne go nna Abrahama le Jakobe. Le fa go ntse jalo, batho ga ba ka ba dumela tsholofetso ya Modimo. Ba ile ba bua kgathanong le Modimo le kgathanong le Moshe ba re, ke eng o re ntsha kwa lehatsheng la Egepeto gore re tle go swela mo sekakeng? Mme morena Modimo o ile a romela dinoga tse di moreo bogale kwa bathong. Dinoga di ile tsa loma batho mme bontsi ja bone ba swa. Batho ba ile ba ya kwa go Moshe mme ba re, re leofile fa re ne re bua kgathanong le Modimo le wena. Moshe a ba raya a re, rapelang gore morena a tose dinoga tse. Mme morena o ile a raya Moshe gore a dire noga ya kgotho a e pege mo koteng. Mongwe le mongwe yo o lumilweng o na a tshwanelwa ke go leba noga ya kgotho gore a fole. Moshe e ne e le monna yo o senata, moporofiti se ka moruti wa Modimo. Dingwaga tse 4 morago ga sena go etelela batho a ba ntsha kwa Egepeto, o na a swa. Batho ba ba neng ba tswa kwa Egepeto ba ile ba swela mo sekakeng le bone. Ga ba ka ba goroga kwa lehatsheng le ba ne ba le solofeditswe ke Modimo ka gore ba ile ba nna kgathanong le Modimo. Ke bana ba bone ba ba ileng ba nna kwa lehatsheng la Kanana, ke lone le gompieno e leng Iseraela. Setshwantsho sa 21. Moporofiti yo o tshwanang le Moshe. Mme mongwe a bidiwa Jesu Keresete a tsalwa mo Iseraela. O na a itumedisa Modimo mo go sengwe le sengwe sa a neng a se dira. Modimo o ile wa naya Jesu nonofo ya go dira dikgakgamatso. O ile a fodisa batho ba le bantsi. O na a tshwana fela jaaka Moshe. O na ile a fa batho dijo kwa sekakeng. Bona setshwantsho se. Ke sone se se ileng sa diragala. Batho ba le bantsi ba ne ba le mo lehelong le le sekaka go utlwa Jesu a ruta ka ga Modimo. Mme e rile mo maitsiboeng batho ba taba tshwere ke tala, mme go sena sepe se ba ka se jang. Mosimanyana o na ana le dinkgwe di le 5 le dithapi di le 2. Mme tsotlhe di ne di sa lekana go jewa ke batho. Go ne go le batho ba feta 500. Jesu o ile a tsaya dinkgwe le dithapi, a di lebogela kwa Modimong, mme Jesu a di kgaoganyetsa batho ga mmogo le dithapi. Ditsala tsa ga Jesu ba ne ba kgobokanya mo go ileng ga sala, mme ba ne ba phutha mo go ileng ga tala diroto di le 12. Batho ba ile ba gakgamala thata ba ba re, a maaruri yo ke moporofiti. Jesu o na a raya batho a re, ke senkgwe sa botshelo. Borrae no mogolo ba ne ba ja mana kwa sekakeng, mme ba ile ba swa. Ke senkgwe se se tshelang. Fa mongwe a ja senkgwe se, o tla tshela ka bosakhuteng. Setshwantsho sa 22. Jesu o bua le Moshe. Moshe o na a ruta Baiseraela ka ga Modimo le ka fa Modimo o batlang ba tshela ka gone. Morago ga lesola ga Moshe go ne ga nna le banna ba ba tshwanang nae, mme ba ne ba bolelela Baiseraela molaetsa wa Modimo. Ba ne ba bidiwa baporofita. Mongwe wa bone o na a bidiwa Moshe. Baporofita ba ne ba bolelela batho gore letsatsi lengwe Modimo o tla romela mongwe yo mogolo go thusa Baiseraela. Jesu ke ene yo Moshe le baporofiti ba neng ba bua ka ene. Letsatsi lengwe fa Jesu a le mo lefatsheng, o na a tsaya ditsala tse 3 tsa gagwe mme ba palamela kwa thabeng. Ba ne ba rapela mmogo, mme ya re ba ntse ba rapela, tebego ya ga Jesu Keresete ya fetoga.
Sefathogo le diaparo tsa gagwe tsa simolola go phatshima jaaka lesedi. Banna ba babedi ba bonala gone foo le Jesu. E ne e le Moshe le Elija, mme le bone ba ne ba phatshima. Ditsala tsa ga Jesu di ne tsa gakgamala. Ba ne ba utlwa Moshe le Elija ba bua le Jesu ka fa a tla swang ka teng kwa Jerusalema, le ka fa a tla tsogang ka teng. Leru le ne la thiba gone foo, mme ditsala tsa ga Jesu tsa tshoga. Ba ne ba utlwa lentswe le bua go tswa mo lerung le re, yo ke morwake yo ke mo ratang fela thata, lo mo reetse. Leru le ne la phatalala, mme ditsala tsa ga Jesu ba bona Jesu a eme a le nosi. Ditsala tsa ga Jesu ba lemoga fa Modimo a na a bua le bone. Modimo o na ba supegetsa gore Jesu ke ene yo Moshe le Elija ba neng ba bua ka ene bogologolo. Moshe le Elija ke banna ba bagolo, mme Jesu o mogolo go ba gaisa. Jesu ke morwa Modimo, re tshwanetse go reetsa se a se buang. Moshe o na a swa isa tsene kwa lefatsheng la Kanana. O na ya go tshela le Modimo kwa legodimong. Jesu le ene o na a swa gore bontsha tsela ya go ya Modimong, mme a ba a tsoga gape. E ke tsholofetso e Modimo a re neetseng. Ke botshelo bo bonte fela thata morago ga leso mo go ba ba setseng Jesu morago. Setshwantsho sa 23. Jesu o re swetse. Batho ba ba busula ba ne ba bolaya Jesu jaaka o bona mo setshwantshong se. Ba ne ba mo kokotela mo sefapanong sa legong. Gone mo sefapanong o na re swela. Banna bangwe ba babedi ba ne ba swa le Morena Jesu. O ka ba bona, yo mongwe o ka fa molemeng, yo mongwe o ka fa mojeng. Banna bao e ne e le magodu le baloi, mme Jesu ene o na a sa dire sepe se se busula. Batho botlhe ba setse ditiro tsa ga Satane morago. Rothe ga re itumedise Modimo, mme kothao ya go sa itumedise Modimo ke leso la bosakhuteng. Fa Jesu a na a swa mo sefapano, o na a tsaya kothao ya dibe tsa rona. Jesu o na a fenya mmaba e leng Satane fa na a swa mo boemong ba rona. Jesu o na a pegwa mo koteng fela jaaka Moshe a na a pega noga ya kgotho mo koteng. Botlhe ba ba lebelelang ba bo ba dumela mo go Jesu ba tla bolokwa mo lesong la bosakhuteng. Modimo o ratile batho ba ba mo lefatsheng fela thata, mme a romela morwa one gore mongwe le mongwe yo o dumelang mo go ene a se ka a nyelela, mme a bone botshelo bo bosakhuteng. Setshwantsho sa 24. Jesu a tshela le gompieno. Jesu o na a fitlhwa mo lebiteng. Morago ga malatsi a mararo a sena go swa, o na a tshela gape. Batho ba le bantsi ba ne ba mmona, le wena o ka mmona mo setshwantshong se. Morago ga malatsi a le 40 a le mo lefatsheng, Jesu o na a thatogela kwa legodimong fela jaaka o bonaga. Ditsala tsa gagwe di ne tsa mo leba ka kgakgamalo. Jesu o santse a le kwa legodimong le gompieno. Moshe o kwa legodimong le ene. Fela Jesu o mogolo go feta Moshe. Moshe e ne le moeteledi yo mogolo ebile gape le moporofete wa Modimo. Le fa go ntse jalo Jesu ene ke morwa Modimo. Ene yo e leng Modimo o re bontsha Modimo. Jesu ke ene yo o tsalanyang motho le Modimo. Moshe o na a boloka Baiseraela fa ba sena go ralala lewatle le lehibidi. Jesu o tsetse go boloka batho botlhe fela ba ba mo salang morago. Mebele ya rona e tshwanetse go swa, mme rona re tshwanetse go tshelela ruri. Re tla tshela le Satane kwa bobipeng kgotsa le Modimo kwa legodimong. Letsatsi lengwe Jesu o tla boela mo lefatsheng fela jaaka a ile kwa legodimong. Jesu o tla tsaya botlhe ba ba dumelang mo go ene go ya go tshela le Modimo kwa legodimong. Ditsala tse di rategang,
akanya nthata ka polelo e boammaaruri ka ga Moshe le Jesu. Dumela mo go Morena Jesu mme lo tla bolokwa.